Wah, mantap ini, buah. Langsung sama telurnya ya, biar komplit. Sama sayur. Wah, mantap teman-teman. Ini nasi pun dikit aja teman. Halo, jumpa lagi kita mukbang bersama saya Andrea Ade Official ya. Oke teman-teman, kali ini kita mukbang pakai telur dadar super jumbo teman-teman ya. Ini ada sambal kentang campur dengan ikan asin. Kemudian ada lalapan mentah ya, selada sama pete sama timun ya teman-teman ya. Wah, mantap. Namun sebelum mulai ya teman-teman, seperti biasa aku ucapkan dulu terima kasih kepada teman-teman subscriber dimanapun kalian berada ya. Semoga kalian sehat selalu. Dan bagi teman-teman yang baru berkunjung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara subscribe seperti bawah ini, dan pencet juga tombol lonceng di sampingnya ya, supaya tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Oke, langsung saja mari kita mukbang teman-teman. Wah, kita mulai dari mana nih? Oh, dari ikan asin ya, ini ya disambal ya teman-teman ya, sama kentang. Wah, mantap ini, buah. Langsung sama telurnya ya, biar komplit. Sama sayur. Wah, mantap teman-teman. Ini nasi pun dikit aja teman. Oke, suapan pertama buat kalian dulu. Oke. Mantap. Masih panas. Oke.
Mantap. Hujan. Ini udah kosong nah. Tadi udah kupas. Wah.
Hmm. Selesai teman-teman. Wah, enak banget. Nampak sederhana teman-teman ya, tapi luar biasa sedap. Wah, mantap. Puas. Oke teman-teman, terima kasih sudah menontonnya. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Bye bye.